Bagaimana kita sebagai rakyat Malaysia berbagai kaum dan bangsa ini akan maju ke depan kalau satu perkara besar yang telah menghancurkan negara dan teras-teras besar seperti demokrasi dan sebagainya ini, boleh kita kata biarkanlah berlalu. Ayo kita ke hadapan saja. Kita boleh pergi ke hadapan, tak ada masalah. Tapi jangan lupa, pengkhianat perlu diberikan satu pengajaran yang berat dan besar supaya generasi yang akan datang yang menonton kita ini tak akan mengulangi perbuatan sekelompok manusia yang kononnya di atas nama move on, kita biarkan mereka terus berleluasa. Itulah pentingnya kita mengingati 23 Februari 2020. Saudara-saudara sekalian, siapa yang bersalah itu hanya akan dihukum oleh penulis-penulis sejarah. Akan dibaca oleh generasi kemudiannya. Siapa yang dikatakan wira mempertahankan daripada pengkhianatan ini berterusan, itu pun akan ditulis oleh ahli-ahli sejarah. Tapi saya tidak berminat itu semua. Saya hanya ingin menyampaikan sempena setahun langkah khianat ini untuk kita menolak cara, gaya, budaya berfikir kelompok politik yang tidak hormat keputusan, tidak hormat mandat, tidak hormat kehendak, dan tidak hormat negara. Ini yang kita nak sampaikan message. Dan kita mampu membetulkan message itu. Kita mampu membetulkan keadaan, saudara-saudara. Mengingati peristiwa 23 Februari bukan mengingati atau mencamkan atau mengenal pasti wajah-wajah pengkhianat. Yang itu hari ini semua orang tahu siapa yang hadir di dalam langkah itu. Siapa yang bersetuju dengan langkah itu. Siapa yang mendorong dengan langkah itu. Tak payah saya cerita semua itu. Buang masa saja. Tapi peringatan kita pada hari ini adalah untuk membina politik negara kita dengan satu politik keamanan, satu politik hormat kepada keputusan lebih besar rakyat yang dibuat mengikut proses yang ditentukan undang-undang. Ya, itulah yang kita nak kembalikan balik. Sebab itu saya menyatakan, saudara-saudara sekalian, memperingati 23 Februari kemarin adalah juga mengingati pembohongan, penipuan, fitnah yang tanpa adanya pembohongan, penipuan, fitnah dan permusuhan ini tidaklah tercapai maksud pengkhianatan mereka itu, saudara-saudara sekalian. Sebagaimana perbuatan khianat itu sesuatu yang jelek, kotor, keji, maka jalan untuk mengkukuhkan pengkhianatan itu mungkin lebih keji, mungkin lebih teruk, mungkin lebih buruk lagi. Apa maksud saya? Demi memenuhi kehendak pengkhianatan, cara berfikir yang khianat ini, perancangan jahat mereka, mestilah ada cara untuk mereka nak membina alasan-alasan itu. Maka di sinilah kita terlihat cara pengkhianatan itu diperkukuhkan
ialah dengan menggunakan isu pembohongan, fitnah, serta benci-membenci antara kaum, bangsa dan agama. Ini lebih celaka besar. Ini lebih hodoh berbanding dengan pengkhianatan itu sebagai hasilnya. Tapi cara mereka menaiki tangga pengkhianatan dan dengan itu mereka mengubah mandat rakyat, bukan melalui pilihan raya. Kita melihat sebelumnya. Bukankah selama 22 bulan kami menjadi kerajaan? Sudah sedia maklum, hari ini terdedah mainan kotor perkauman, kebencian agama, tidak berdiri di atas apa-apa fakta ataupun hakikat. Tetapi kebencian kaum, agama yang dimainkan daripada sentimen-sentimen isu-isu seperti pembunuhan adib, seperti isu LGBT, seperti isu dimainkan tabung haji, seperti isu dimainkan tentang anti-Islam, khadam DAP. Terbukti sudah setahun berlalu pengkhianatan dan langkahnya semata-mata pembohongan, fitnah. Bagi tujuan apa? Menimbulkan perseteruan, menimbulkan kebencian, supaya dengan itu menanglah pengkhianatan, wajarlah pengkhianatan. Tetapi tidak disebut pengkhianatan, disebut satu istilah yang kita tak akan lupa hingga hari ini, yaitu pensejajaran politik. Walhasilnya pensejajaran politik itu ialah fitnah, kebencian, permusuhan. Maka diserang tanpa berhenti. Dan saya ingin jelaskan di sini. Antara menteri yang banyak diserang, Menteri Agama, banyak difitnah. Saya telah membawa perkara ini ke pengetahuan waktu itu yang punya kuasa besar dalam tindakan-tindakan seperti isu-isu jenayah kebencian ini. Dalam akta hasutan contohnya, terletak di tangan Menteri Dalam Negeri. Siapa Menteri Dalam Negeri, tuan-tuan? Waktu itu. Itulah Perdana Menterinya hari ini. Perdana Menteri hari ini Tan Sri Mahyudin Yassin. Dia mendiamkan diri kepada semua ini seolah-olah ketika itu saya yakin persepsi kebencian kepada Pakatan Harapan itu dibiarkan tanpa apa-apa tindakan yang tegas. Hanya 2-3 kerat kita terkontang-kanting nak selamatkan keadaan. Dia pada waktu itu konon sakit lah, kanser lah kononnya. Berbulan tak hadir mesyuarat. Ya, timbalannya tidak mungkin membuat sesuatu tanpa menterinya. Dia membiarkan keadaan berlarutan tanpa apa-apa tindakan sehingga hari ini saya mengagak dan kuat. Itu juga kemungkinan taktik bagi melihat, membiarkan semua ini dipaparkan tentang betapa jahatnya kerajaan Pakatan Harapan. Saya yakin di dalam kabinet
sudah ada pembelotan-pembelotan yang dibuat. Saya yakin dalam kabinet waktu itu sudah ada mereka yang memang dengan sengaja membiarkan kebencian-kebencian ini berlalu. Jangan lupa, mereka adakan perhimpunan Melayu. Waktu itu dihadiri oleh UMNO, PAS, dan juga Presiden saya atas nama menghormati ini isu Melayu. Tapi apa yang dibawa adalah isu Melayu itu, melainkan retorik-retorik yang menggambarkan kegagalan Pakatan Harapan dengan menaikkan isu-isu perkauman. Kononnya di atas nama Melayu. Saudara-saudara, ketahuilah, jalan untuk memperkukuhkan pengkhianatan tidak mungkin dibuat dengan ketulusan. Tidak mungkin dibuat dengan niat yang baik. Tidak mungkin dibuat dengan fakta. Namanya khianat. Mengukuhkan khianat itu ialah menggunakan cara yang jijik. Sehingga hari ini kita tengok, akhirnya, isu-isu yang mereka mainkan, saya secara khusus yang terlibat di dalam mangsa fitnah. Isu tabung haji, tak habis-habis. Dah habis dah. Kita dah jawab, kita dah berdebat, kita dah jelaskan. Malah jawapan daripada kerajaan hari ini pun membuktikan kejayaan tabung haji. Tak kala mereka setahun boleh buat terus, tentulah hasilnya ialah daripada 2018 usaha-usaha pemulihan tabung haji yang telah kita lancarkan dengan komitmen Kerajaan Pakatan Harapan hari itu sebanyak 27 bilion menyelamatkan tabung haji dengan kaedah yang tidak membebankan hutang kepada kerajaan, tetapi kaedah menerbitkan sukuk melalui jaminan kerajaan dengan syarikat bertujuan khas. So, kita dah terangkan, kita dah debat, kita dah jelaskan, tunjuk laporan, semua cantik, tak ada masalah. Maka terbuktilah sebelum ini fitnah. Jual tabung haji lah, jual dekat China lah, gadai lah tabung haji dia, jual aset tabung haji lah, sampai tahap nyatakan kononnya ketua Menteri Kewangan waktu itu dialah yang membuat tulisan ke atas tabung haji. Saudara-saudara sekalian, ketahuilah, pengkhianatan untuk menang tidak akan menggunakan kaedah yang baik sebagai jalannya, melainkan kaedahnya lebih jijik dan lebih kotor, sekadar nak memenangkan satu nilai yang seharusnya kita perang habis-habisan, yang kita tolak habis-habis, yaitu peristiwa 23 Februari 2020. Langkah syaratan adalah langkah pengkhianatan. Baik, itu tajuk besar kita yang saya telah jelaskan. Kenapa? Tolong fahami bahawa ia bukan soal nama kelompok, tapi nilai yang terdorong untuk melakukan sesuatu yang telah merosak negara, menghuru-harakan keadaan, menimbulkan kebencian antar kaum. Semua ini adalah satu peringatan kepada kita supaya ke depan ini, jikalau kita benar-benar kasih dan cinta kepada negara, bukan seperti setengah-setengah orang, termasuklah mereka yang dibayar dengan harga murah dari Jcom dan sebagainya ini, yang kita lawan dulu di dalam parlimen, keperuntukan 80 juta itu kita lawan habis-habis, sebab kita tahu mereka inilah yang merosakkan rakyat dengan serangan-serangan fitnah mereka inilah yang merosakkan rakyat. Itu kita lawan, kata tak perlu, mereka inilah yang merosakkan ni. Jadi rakyat mesti solid, mesti bersatu, tak kira bangsa, kaum, agama, keturunan. Ingat,
Kita semua adalah rakyat Malaysia. Apa saja kaum kita, bangsa kita, keturunan kita, agama kita, itu telah ditetapkan di atas kita menerima ianya satu kebanggaan, penghormatan, berasa kemuliaan. Kalau jadi Muslim saya, tentu saya mulia dengan sifat Islam saya. Kalau yang beragama Hindu, tentu dia akan mulia dengan agama dia. Mengikut apa yang dia percayai. Kalau dia orang Kristian, akan berbangga dengan agama Kristiannya. Itu satu ketentuan yang Allah bagi kepada semua manusia. Kadzalika, ya, demikianlah kami jadikan kamu, berbagai kaum dan bangsa, ya, merasakan bahwa ya, agama mereka adalah yang betul. Maka menjadi seorang Muslim, rakyat Malaysia, keturunan apa kita, Melayu baik, Cina baik, India baik, Kadazan baik, Iban baik, Dayak baik, etnik-etnik yang lain, itu anugerah yang melambangkan diversity ataupun kepelbagaian sebagai satu cara hidup kita, yang akhirnya semua kepelbagaian ini kita nak pergi ke mana? Saudara-saudara sekalian, untuk melawan pengkhianatan ini, untuk melawan kaedah memenangkan pengkhianatan dengan penipuan, pembohongan, pemusuhan, menggunakan isu kaum, isu agama ini, kita kembali kepada kepelbagaian ini, kepada asas-asas yang menyatukan kita. Satu, kita adalah rakyat Malaysia yang menyatukan kita. Tak perlu kita melihat orang dengan keturunan dia, agama dia. Lihat orang itu sebagai rakyat Malaysia. Malah di dalam Islam adanya satu persaudaraan yang kita namakan sebagai persaudaraan senegara. Inilah persaudaraan yang kita harus bina. Tak kira Cina, India, tak kira Melayu. Tapi apakah nilai-nilai yang akan menyusun kita semua agar kita tidak melanggar batas-batas kebencian ini atau menjadi mangsa kepada budaya pengkhianatan ini, atau diam dengan realiti yang ada dan terima sahaja bahwa sebagaimana sebagian kalau kita kata move on lah, itukah yang kita nak pilih? Maka itu saya mencadangkan di dalam live ini, atas apa saja latar belakang kita, bangsa kita, agama kita, satu, kita rakyat Malaysia. Tetapi kita juga perlu melihat apakah nilai-nilai yang menyuburkan persaudaraan kita tadi, persaudaraan senegara itu. Selain daripada kita ada persaudaraan agama, kita ada persaudaraan sebangsa, ya biarkan itu. Tapi kita letak dalam diri kita satu konteks negara di mana kita duduk. Maka nilai-nilai yang menyuburkan saudara-saudara persaudaraan senegara ini ialah kemanusiaan. Kalaulah semua orang melihat dari mata kemanusiaan, pastinya tiada kebencian mendapat tempat di dalam masyarakat kita. Tapi kalau kita melihat orang bukan atas dia itu manusia, tapi melihatnya dengan dia itu satu bangsa, dia itu dengan agama yang lain, dia itu dengan keturunan yang lain, maka pandangan kita itu disuburkan dengan prejudis-prejudis yang akan menghilangkan sifat hormat kita kepada dia, dan hanya pandangan mata kemanusiaan saja yang boleh menyuburkan hubungan sesama kita yang hidup dalam berbagai kaum, agama dan bangsa.